Хаттар ду, таханлерчу дийнахь нах бу, шаьш Къуръан бен къобал ца до, суннат къобал ца до, аьлча хьадисаш къобал ца до, уьш дийцарш ду бохуш. Эстеги хьал муха ду? Шеко йоцуша, Къуръан ша къобал до, амма суннат ша къобал ца до бохург иза харцлуьйш ву. Аьлча цо къобал деш я Къуръан дац. И тагга керист ву. ХӀунда аьлча мусталахьал хьадисехьа, аьлча хьадиси Ӏилмехьа, дуьххьарлера къаидатаха къаидат ю, хӀун къаидат ю? Ас-суннату хьуджа аьлла. Суннат иза хьуджат ду, аьлча далил ду иза, бух бу иза. Шеко йоцуша АллахӀ Дала Къуръан даийтина элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма и Къуръанан маьӀна вайна муха хиъна? Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисашций хиъна. Элчано олу, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху аятан маьӀна хӀара ду. ХӀокху аято хӀара хӀума хьанал дина, хӀара хӀума хьарам дина. ХӀокхахь иштта боху, хӀокхахь вуьшта боху вай Дала аьлла. Амма элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза шен дешнашций хьадуьйцу вайна. Цу кепара суннат иза хьуджат ду. Цу кепара Къуръанний, суннатий иза малхбуттий санна цхьаьний лелаш ши хӀума ду и шиъ. Де-буьйсий санна цхьаьний лелаш ши хӀума ду и шиъ. Цу кепара суннат къобал деш воцург и Къуръан дац цо къобал деш, цо ша къобал до Къуръан бохучунна тӀехь иза ша харцлуьйш ву, и пуьчаш ву, иза бакъ дац цо дуьйцург. ХӀунда аьлча цкъа делахь АллахӀ Дала муха боху: «Ва юӀаллимухумул китаба вал хьикма». Цо Ӏамадо царна китаба, Къуръана, вал хьикма. Ткъа хьикмат хӀун ду? Иза дер ду элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисаш. Цу кепара хьадисаш боху Дала, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цо хьаолуш долу дош а. Дала кхечанхьа боху: «Ва ма янтикъу Ӏанил хӀава, ин хӀува илла вахьюн юхьа». Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шегара олуш хӀумма а дац, цо мел олуш дерг иза ша бохург ду боху АллахӀ Дала. Цу кепара элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, я цхьа хӀума мегаш ду, я мегаш дац, я хӀара иштта ду, иштта дац, я хӀара суннат ду, важиб ду, хӀара дан дезаш ду, я хӀара дан дезаш дац, хӀара хьанал ду, я хьарам ду, мегаш ду, мегаш дац аьлла дац шегара, шен лаамца, шена лиънера аьлла. Цо мел аьлларг АллахӀ Дала аьлларг ду. Нагахь санна стага суннат къобал деш дацахь, Ӏеламнехан цу тӀехь сацам бу, فعند العلماء أن من أنكر حجيتها، أي السنة، فهو يكفر аьлла. Аьлча мила валахь а, шен сахьихь далийна долу хьадис тӀе ца лаьцнарг вуй, и стаг керист ву аьлла Ӏеламнехан сацам бу. Цундела боху Ӏеламчу наха, масала: «كل آية فيها أمر بطاعة النبي صلى الله عليه وسلم فهي دليل على أن السنة حجة». ХӀора аят, ша омра деш долу, муьтӀахь хила аьлла элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, иза далил ду суннат лело дезаш хилар. ХӀан, дика ду тӀаккха, хьуна Къуръанан маьӀна муха хуур ду, хьадис ахь лелош дацахь? Хьуна мичара хуур ду и аят муьлхачу хьокъехь доьссина ду, муьлхачу хьокъехь доьссина дац, хӀун боху эцу аято, хӀун маьӀна ду цуьнан? ТӀаккха хӀун хьанал дина, хӀун хьанал ца дина, насих, мансух хьуна муха девзар ду? ДӀадаьккхина долу аят, цуьнан меттана диъна долу аят хьуна муха девзар ду? Хьуна муха хуур ду, муьлха аят маца доьссина ду, мичахь доьссина ду? Хьуна нагахь санна ахь хьадисе ладугӀуш дацахь, хьуна аят маца мичахь доьссина хуур ма дац. Хьуна сурат маца мичахь доьссина хуур ма дац, ахь хьадисаш ша дерриге дӀадохий? ХӀан-хӀа, хьадис аса къобал ца до, Къуръан бен боху ахь. ТӀаккха хьуна эцу Къуръанан маьӀна хуур ма дац, айхьа къобал до бохуш долу Къуръанан маьӀна ца хаьа хьуна. Хьуна мичара хуур ду, хӀунда аьлча Къуръанан маьӀна хьалуш дерг хьадис бен дац. Цундела муьлха муфассиро а, муьлха тафсир деш верг а, хуьлийла иза Къуртуби, хуьлийла иза Ибн Ӏаббас, Муджахид, Исхьакъ, Къатада, Ибн Касир, башхо яц уьш, ша берг багарбина вер вац, АллахӀ реза хуьлийла царна. Мила валахь а и тафсир деш верг, элчано элира аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, схьадалош ма ду цара, суна иштта хета аьлла аятан маьӀна доккхуш цхьа а ма вац, я иштта суна хетара аьлла маьӀна даьккхича, цуьнан маьӀна къобала а дац. ХӀораммо деш долу маьӀна иза ду хьадисан тӀе а тевжина, Къуръанан. Шеко яц Къуръанан тафсир дуьххьара аятиций до, юха шозлагӀа хьадисанца до. Амма вайна хьадисаций бен ма ца хаьа аят мичахь доьссина, муьлхачу хьокъехь доьссина, хьенан хьокъехь доьссина, цо хӀун боху, насих, мансух, иштта а ма ца девза вайна хьадисиций бен. Ма боху: «أطيعوا الله وأطيعوا الرسول». МуьтӀахь хуьлийла шу АллахӀана а, юха муьтӀахь хуьлийла шу элчанна а, Ӏалайхиссалату вассалам. Ткъа элчан муьтӀахь хилар стенна тӀедоьгӀна ду? Хьадисан ду-кх хьуна, таханлерчу дийнахь элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дийна ма ваций, тӀаккха цунна муьтӀахь хилар муха ду? Цуьнан хьадисаш, сахьихь хьадаьхкина долу вайна, уьш къобалдар, цуьнца Ӏамал яр а. Ахьа нагахь санна айхьа хьадис къобал ца до бахахь, хьуна хуур дац ламаз дан а. Хьуна хуур дац закат ло, муха ло, хьуна хуур дац хьаж дехка а, хьуна хуур дац кхидӀа долу хӀонс муха йоькъу, доцца аьлча, шадолу Ӏибадат дӀадаьккхи-кх ахь. Омраш хуур ду хьуна, масала, ламаз де, марха кхаба, Делан некъа тӀехь къахьега бохуш долу омраш хезар ду хьуна, амма хезар дац хьуна, хуур дац хьуна и Дала де бохуш долу омраш кхочуш муха до. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала де аьлла долу и Ӏибадат муха до, цуьнан куц-кеп, цуьнан сифат хьадуьйцуш дерг суннат бен ма дац. Нагахь санна ахь суннат дӀадаккхий, тӀаккха хьуна Дала де бохуш долу Ӏибадат муха дан деза хуур ма дац, хӀунда аьлча ламаз муха до хьадисо гойту, марха муха кхобу дукхахьолахь хьадисо гойту, закат муха ло хьадисо гойту, иштта кхидӀа а. Делан некъа тӀехь къахьегар дукха долу хӀума гойтуш дерг хьадис ма ду, ткъа Къуръано омра ду деш. АллахӀ Дала кхечанхьа боху: «وأنزل الله الكتاب والحكمة». АллахӀ Дала доссийра китаб аьлча Къуръан, والحكمة. Иштта хьикмат, хьикмат хӀун ду? ХӀоккхахь дуьйцуш дерг хьадис ду-кх элчан, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела Ӏеламчу наха хӀун боху? Даиманна китаб, хьикма аьлла цхьаьний диъча, китаб, хьикма аьлла цхьаьний диъча, цигахь хьикма бохург суннат ду элчан, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела нагахь санна аша суннат дӀадаккхий, юха со Къуръанах теша, Къуръан бен аса къобал ца до бохехь, цкъа делахь хьуна тӀедужуш дерг керстаналла ду, хьо бусалба вац. ШолгӀа делахь ахьа дуьйцуш дерг харц дерг ду, ахь Къуръан къобал деш дац, ахь Къуръан къобал деш делахьара, ахь суннат къобал дийр дара. ХӀунда аьлча цу Къуръано боху, ахь суннат къобал де. ТӀаккха Къуръано бохург деш а волуш, Къуръано бохург ца деш муха хуьлу? Иштта ца хуьлу. Къуръан дезаш а волуш, Къуръано бохург муха ца до ахь тӀаккха? Къуръано бохург деш волахьара, хьо суннато бохург деш хир вара. Цундела со Къуръанах бен тешаш вац, Къуръан бен ас тӀе ца лоцу бохург, и тайпа къамел деш волу стаг керста ву, цо тоба дан деза, и дохко вала а веза, цо шахӀадат а далош, юха дин чу вала а веза. Вуьшта иза телхина хӀума ду. Валлаху аӀлам.